s'aperçoit qu'à Boura, ben, il y a plus de retenue, au fait. C'est qu'il y a des dealers. Non seulement il y a des consommateurs, mais aujourd'hui, nous avons des dealers à Boura. Tē ʻūʻana noa atu ra te ʻohipa tapihoʻoraʻa ʻāisi i te fenua pōpura i au te reo o te tāvana Tong Sang, haʻapūaihia te mau rāveʻa ārairaʻa, hiʻopoʻaraʻa atoʻa ra i te feiā e hoʻo nei i teie rāʻau taʻero. Oraraʻa poritita atoʻa tā tātou i haʻafaufaʻa mai i teie pō, i muri mai iā Korea Patoʻa i te matahiti i maʻiri, tei te fenua Tāpōnē te peretiteni Brotherson i te roaraʻa o teie hepetoma, rururaʻa nā te mau fenua nō te tuhaʻa Pātitifā, i au te tumu parau, te arutai māreva, te tautai e te ʻimiraʻa faufaʻa. I Teahupoʻo, tē fātata atoʻa mai ra te tataʻuraʻa heiva tūʻaro nui o te hōrue, i te tahua tāvānia nō Vairaʻo, ʻāvari atoʻahia te mau piha faʻaʻiteʻiteraʻa e hoʻoraʻa o te mau tauihaʻa rau. Terā mai, ʻutuāfare Māʻohi fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, 14 nō teie ʻāvaʻe tiurai, mai tāʻu i faʻaara atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, haere roa tātou i Pōpora, manaʻonaʻoraʻa i teie mahana nei mai roto mai tō te faʻatereraʻa ʻoire, te parau hoʻi o te tapihoʻoraʻa o te ice, nā matahiti e pae haerehia mai tātou, ʻua ʻitehia te maraʻaraʻa, ʻua tae roa teie rāʻau taʻero i teie fenua, nō te mau motu tāpiri, nā te moana rā i te utahi atu i reira. Haʻapāpūraʻa hau roa atu teie nei tumu parau faʻaineinehia mai nō tātou i teie hehē nei, tō tātou nā pāpaʻi veʻa aro Materi Te Hau te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Naya Bennett. ʻAita te nehenehe o Bora Bora e huti noa mai te mau rātere nō te ao nei, e tā rātou mau haʻamāuʻaraʻa. Mau haʻamāuʻaraʻa e huti atoʻa mai ra i te tapihoʻoraʻa o te rāʻau taʻero ice. Te ice ʻo tei ʻūʻana roa i roto i te feiā ʻāpī. Tē ʻohipa pāpū nei te feiā ʻāpī, e ʻo rātou tē ani nei i te rāʻau ice. E te mau motu i pīhaʻi iho noa, ʻua ʻite rātou, ʻia hoʻohia e 67,000 farāni te tarama, ʻoiʻoi noa ia te mahere. Terā te fifi. C'est ça le truc. E te ʻohipa o tā teie rāʻau taʻero e faʻatupu, ʻaita ia e faito te ʻino, e vāvāhi roa te oraraʻa ʻutuāfare. ʻO te fifi atoʻa ia i faʻaruruhia ra i teie metua vahine, tāna tāne tei topa i roto i teie ʻati. C'est mon père et tout. E metua tāne maitaʻi ʻoia. À ce stade, j'en peux vraiment. I teie rā mahana nei, ʻaita e roaʻa faʻahou i te ʻoromaʻi. Nō te mea rave ʻino noa ʻoia iāʻu. Tiʻaturi noa vau e ʻāfaro mai, ʻaita iho ā. I teie nei, tē riʻariʻa nei au, ʻia pohe au. Nō reira vau i faʻaoti ai e paraparau i teie mahana nei. Je me suis dit, je vais parler aujourd'hui. Nō te mea i ʻō nei i Bora, tei te mau vāhi atoʻa teie taʻero. Ça circule, cette chose-là. ʻO te fifi rahi atoʻa ia i Bora Bora nei, i mua i te mata taʻata teie rāʻau taʻero ice e hoʻohoʻohia ai. Avant, on allait dans un coin, c'était caché. Eʻita e hoʻo faʻahou i te mau vāhi ʻōmoʻemoʻe mai te mātāmua ra. ʻAita. Tē hoʻohia ra i te hiti purōmu. ʻIa tae anaʻe mai te ice, e ʻite noa hia te mau pereʻoʻo tārahu e teretere noa ra. Haere noa mai ʻoe, tāpeʻa i te taʻata hoʻo ice, ʻaufau atu tā ʻoe, reva atu ai. Il te donne sa drogue et tu t'en vas. ʻAita teie ʻino e faʻataʻa te taʻata ʻo tāna e momi atu, tei te mau vāhi atoʻa, te mau huru ʻutuāfare atoʻa. Non, on s'attendait pas à ça parce que. ʻUa hitimaʻue roa mātou, i roto i te manaʻo ē, eʻita te ʻohipa i tupu i ʻō nei, ʻia vera mā noa rā. Tāʻu tamaiti, tōʻu te reira hihi mahana. Mai tōna tamariʻiraʻa ra mātou arataʻi noa ra iāna i roto i te tūʻaro. Actuellement, je pense dans le sport. E i tōʻu manaʻo, roto i te tūʻaro, e mea peʻapeʻa roa. Nō te mea, teie feiā e hoʻo nei i teie ice i te tamariʻi. Qui vendent de l'ice à ces jeunes. E mau taʻata oraraʻa maitaʻi i roto i te tōtaiete, roto te faʻaroʻo ānei, mau tāʻatiraʻa, e mau metua tāne, tamariʻi tō rātou, oraraʻa maitaʻi. Qui vendent ça, qui ont une vie bien rangée. Nō te ʻūʻana rahi o te parareraʻa o te rāʻau taʻero ice, ʻaita te mau ʻutuāfare ʻati e tiʻaturi faʻahou ra i te mau mūtoʻi. ʻUa ʻitehia, ʻo vai mā teie feiā e hoʻo nei i te mau rāʻau taʻero ice. Mai te mea rā ē, tē pāruruhia ra rātou. ʻAita vau e ʻite te ʻohipa e tupu ra i roto i teie motu. I mua i teie mau uiuiraʻa a te mau ʻutuāfare ʻati, tē pāhono nei te raʻatira o te mau mūtoʻi. Je sais pourquoi moi je me ʻUa ʻite au, te tumu vau i faʻaō i roto i te ʻāua mūtoʻi ʻoire. E tē tiʻaturi nei au ē, ʻua ʻite atoʻa tōʻu mau hoa mūtoʻi, te tumu rātou i faʻaō atoʻa ai. E tiʻaraʻa mana tō mātou, ʻua ʻite rātou te mau utuʻa, ʻia hahi noa atu rātou i te ʻēʻa. Droit chemin. E au ra ē, mea nā te moana mai teie rāʻau taʻero ice, taeraʻa mai nō roto mai i te mau motu tāpiri noa. Piti matahiti teie nei tō mātou ʻite-noa-raʻa i te feiā haere noa mai i Porapora, nō Huahine iho ā rā. ʻĀmui rātou i te feiā hoʻohoʻo māʻa, e ʻua haʻamata mātou i te uiui i te manaʻo i niʻa i te feiā haere mai e tapihoʻo i ʻō nei i Porapora nei, i niʻa ia i te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa māʻa. ʻUa ʻitehia ʻaita rātou e hoʻo noa i te māʻa, hoʻo atoʻa rā te taoʻa ʻōpanihia e te ture, e ʻohipa teie i haʻapāpū-roa-hia mai. Confirmé par la suite. E nō te ʻaroraʻa teie fifi o te ice, e fatu mai te ʻoire o Bora Bora e piti ʻūrī. Hōʻē nō te mau pāheruraʻa i te mau rāʻau taʻero, e hōʻē nō te pārururaʻa. Tē patuhia ra te vāhi nō te fāriʻiraʻa i teie mau ʻanimara. C'est une nécessité à Bora aujourd'hui. E ʻohipa faufaʻa roa nō Porapora. E piti pupu taʻata tei roaʻahia, tē vai ra te tahi, e tē ʻitehia ra i Porapora, e ʻere faʻahou nō te ʻārearea noa. Bora, voilà, c'est plus dans le cadre festif, quoi. ʻĀvaʻe tītē mai i muri nei, hōʻē o teie mau ʻūrī tē faʻaʻohipa-roa-hia i niʻa i te tahua. 30 tiʻahapa rahiraʻa feiā ʻāpī tei roto i te hiʻopoʻa tāmauraʻa a te mau mūtoʻi i Bora Bora. Terā, tūʻatiraʻa i teie nei tumu parau, i mua i te fifi ʻua haʻapāpū atoʻa te tāvana Gaston Tong Sang e haʻapūaihia te mau rāveʻa ārairaʻa i te ice, faʻaʻohipahia te ʻūrī, faʻaineine taʻa-ʻē-hia rātou nō te hoʻihoʻiraʻa i muri mai. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, uiuihia atu e tō tātou nei papaʻi veʻa, Tiarinui Pauʻiri Philippe. ʻUa ʻite mātou e te fenua, ʻua rahi nei te ʻohipa, rahi te moni, e riro te reira tāpaparaʻa nō te feiā hoʻo te mau rāʻau taʻero. ʻUa ʻite maitaʻi mātou i te reira ʻohipa, nō reira tē hinaʻaro nei mātou e haʻamau hōʻē pū taʻa ʻē, teie hoʻi ra mau ʻūrī, e ʻite ʻoʻohi rātou te mau taʻata e ʻāfaʻi mai ra i te mau rāʻau. Te reira tā mātou hinaʻaro mātou e faʻaʻite i te mau taʻata hoʻo rāʻau, e ʻaore mai te fenua tō Bora Bora, i tō ʻoutou haere noa mai mai terā, e roaʻa ʻoutou, maoti te mau ʻūrī tā mātou haʻaineine ra i te faʻahaere mai, mau ʻūrī ʻa rauhī teie nō te pāheruraʻa i te mau rāʻau taʻero. Nō te pāruru hoʻi ra i tā mātou mau tamariʻi, ʻaita tā mātou mau tamariʻi e hinaʻaro e topa i roto i te rāʻati, nō te mau feiā e hoʻo ra i te pohe. Te reira tā mātou ʻaroraʻa, ʻua hinaʻaro e tītau mai, ʻāmui mātou pāʻatoʻa, te mau ʻĒtārētia atoʻa, te mau tāʻatiraʻa atoʻa, i tā mātou i tiʻa nei i te mahana nei i te tahua. Hōʻē anaʻe mātou i mua i te parau, tiʻaturi vau e mau te fifi. E rohi ʻāmui ia i te ʻāua mūtoʻi farāni atoʻa. E te reira atoʻa. Tē tiʻa i te ora i te hōʻē haʻamanaraʻa, tūrimaraʻa mātou e te ʻāua mūtoʻi farāni, tō Mītera Teitei. Nō te rave ʻāmui i te ʻohipa, te pārururaʻa hoʻi i tā tātou feiā ʻāpī. Terā mai, faʻaʻino tātou i te motu nō Porapora i teie avatea nei, te tahua Tūvavau, te tupuraʻa a te porotēraʻa o te 14 nō Tiurai, hau i te 4000 taʻata tei porotē atu, nā roto mai ia rātou i te mau tāʻatiraʻa, mau taiete, mau hōtēra, tāvana Tong Sang atoʻa tei haʻapāpū i te tāpaʻoraʻa ia Porapora i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa Osaka 2025. Te manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, mai roto mai ia Pascal Temataua, peretiteni o teie nei tōmite Heiva Rau nō Porapora, uiuihia atu e tā tātou pupu ʻohipa tono taʻa-ʻē-hia atu i Porapora. Mai te matahiti i maʻiri aʻe nei ra, e mea ʻōmua mai teie nei piha haʻapiʻiraʻa primaire, maternelle e Vaitape. Nā reira haere tiʻa mai e niʻa teie nei tahua Tūvavau. Tāviri mai e i ʻō aʻe te tumu tau, hoʻi atu e rōpū. Te mea nehenehe e parau ia, i oti na teie nei taʻahiraʻa te parau hoʻi nō tā tātou nei hīmene ʻāiʻa, pureraʻa hīmene ʻāiʻa, rave mai tō tātou nei tāvana i tāna nei ʻōreroraʻa. E te mea e nehenehe e parau nō teie nei avatea, ʻo e ʻohipa o te tupu inanahi nei, ʻua faʻatauhia nā mātou te parau nō te tataʻuraʻa rauhī pehe, e te parau nō te ʻōpereraʻa rē. Muri mai ia tā tātou nei taʻahiraʻa 14 nō Tiurai, tupu atu ai te mau tāpura ʻohipa, niʻa te parau nō te tataʻuraʻa, tae noa atu te ʻōpereraʻa rē, hiʻo atu ai ʻo te matara mai te matahiti nō te parau nō te ʻōteʻa ia. Terā hoʻi mā, taui tā tātou tumu parau, haere mai tātou i te pae o te oraraʻa poritita, i Tāpōnē tātou mahana te peretiteni Brotherson i roto i te rururaʻa a te mau fenua Pātitifā, te mea atoʻa ia nō te mau faʻatere fenua i hiʻo ʻāmui i te mau tumu parau. Te arutai mareva, te tautai, te ʻimiraʻa faufaʻa, mau rāveʻa tautururaʻa hoʻi i teie mau fenua, e mai te mau tātararaʻa hau roa atu i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tō tātou nei papaʻi veʻa, Faitiari Nauta. Nō te ʻahururaʻa o te rururaʻa Pacific Island Nations Weeks, te haʻapiʻiraʻa tōroʻa tā te peretiteni Brotherson e haʻafaufaʻa i roto i te fārereiraʻa. Inaha tei Osaka te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te tōroʻa vānaʻa o te faufaʻa moana. tē vai ra te hōʻē haʻapiʻiraʻa teitei i ʻō nei, parauhia ʻo Kindai, ʻua tū i tōna roʻo i roto i te ao nei. E tē fāriʻi nei ʻōna te mau piahi nō te Pātitifā taʻatoʻa, e tātou noa te, e ʻo Taratoni te toe ra, ʻaita tātou i tono te tahi mau piahi i ʻō nei i te University nō Kindai, tū i roʻo i roto i te parau nō te haʻapataraʻa tuna nei, haʻapataraʻa iʻa, e tā tātou e hinaʻaro e tūraʻi. ʻUa ʻite atoʻahia te parau o teie fenua i te ao nei nō tāna hōhoʻa pāpaʻi, e manaʻo atoʻa tō te arataʻi fenua. Te mau hōhoʻa parauhia manga, tū i roʻo i ʻō nei i te fenua Tāpōnē, e i roto i te ao nei, e tē vai ra te Studio Ghibli, studio tū i roʻo atoʻa, nā rātou e haʻapiʻi nei i te mau piahi, e haere nei e rave te ʻohipa i roto i teie mau piha ʻohiparaʻa tū i roʻo i roto i te ao nei. Fārerei atoʻa te peretiteni i nā fatu o te tāpaʻo māʻa Nono Morinda, te 18 nō Tiurai, ʻua hope teie rururaʻa, hau i te 40 rahiraʻa faʻatere fenua. Terā mai, nō teie rururaʻa i haʻamata ia te reira ananahi, ʻāreʻa i te pae o te ʻori Tahiti, piri i te 300 rahiraʻa mau fare haʻapiʻiraʻa ʻori tumu, haʻamauhia i te fenua Tāpōnē. Vaitiare Nautau tā tātou tei ʻāmui atu i te tuhaʻa Shonan, i reira te faʻanahoraʻahia te parau o te ʻori Tahiti. ʻA hiʻo mai. Roto i teie faʻanahoraʻa piʻihia Shonan Manateras, rave rahi mau pōtiʻi Tāpōnē tei haʻafaufaʻa nei i te ʻori Tahiti e te ʻori Vaihī. Alors, donc, principalement, donc, il y a à peu près 600. ʻIa ʻamuhia, 600 feiā ʻori i niʻa i teie tahua, e ʻāua haʻati i teie tahua ʻoriraʻa, te mau peho faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rimaʻi a tō Tahiti. Mai te taoʻa rimaʻi, te monoʻi, haere roa i niʻa i te ʻava. Les produits artisanaux, la bière Hinano, aussi perles de Tahiti et tout ça. Nō te mea hoʻi ʻua tītauhia te faʻatereraʻa hau fenua i roto i teie faʻanahoraʻa, e ʻere i te ʻoaʻoa nei nō te nūnaʻa Tāpōnē i te fāriʻiraʻa ia Mareva. ʻUa tuʻi te roʻo o te fenua māʻohi i roto i te fenua Tāpōnē, nō te mea tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa nō te ʻori Tahiti, tē vai ra 300 haʻapiʻiraʻa i te reo Tahiti i roto i te fenua Tāpōnē, e tē vai ra te mau faufaʻa atoʻa nō te motu, tē vai ra te pareu, te monoʻi, e mea faʻahiahia nō tātou. ʻUa tāpeʻa te feiā ʻori i te tumu parau nō te faʻaturaraʻa i te aruta i Mareva, e tupu faʻahou te tahi faʻanahoraʻa mai teie te huru i te ʻāvaʻe tetepa i mua nei. Terā, vaiiho tātou i te fenua Tāpōnē, hoʻi mai tātou i Tahiti nei, haere tātou i Taiʻarapu, Tuʻa o te rā, ʻua ʻāvari tō te faʻatereraʻa ʻoire i teie peho rimaʻi i te uāhu vai ra o Tāmānia, vāhi faʻataʻatoʻahia e tahua tūʻaroraʻa nā te nūnaʻa, mau faʻanahoraʻa teie, hou hoʻi te heiva tūʻaro nui i te upoʻo. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Davidson Bennett. Nā te mau ʻori a te mau rururaʻa tama i te haʻamoriraʻa i ʻIriti te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rimaʻi a tō Toʻahotu, vai ra ʻoe o te ahupoʻo i Tāvānia nei. 17 rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite, ʻati aʻe teie tahua. E monoʻi mea miri, tē vai ra te monoʻi mōtoʻi, tē vai ra te monoʻi tiare Tahiti, tē vai ra te mau hei pūpū, tē vai atoʻa ra te mau ʻahu tamariʻi, te mau pareo, te poromini, ʻo te tāpaʻo kere. I teie pae o te uāhu nei, haʻamaitaʻihia teie tahua hahaereraʻa, paeraʻa pōpō atoʻa ra i niʻa i te one, ʻāvari atoʻahia teie nā unu a nā ʻoire e toru, taraihia i te uʻi ʻāpī o te fare haʻapiʻiraʻa faʻauʻi māʻohi nō Vairaʻo. ʻIa haʻafaufaʻahia i tō mātou nei huiraʻatira, te mea e vai ra i roto tō rātou nei rima, te mea e vai ra i roto i tō rātou nei ʻāʻau atoʻa, parau nō te fāriʻiraʻa, e tae noa atu i te faʻaōraʻa ia i roto parau nō te faufaʻa mau, e vai ra i roto tō tātou nei fenua. Taʻa ʻē atu ia te upoʻo faʻaturahia te tomoraʻa i haʻamata te heiva nui o te hōrue, te 19 nō Tiurai, ʻo nei atoʻa i fāriʻihia i te aranui, i Tapuaʻeraha nei. Haere atoʻa tātou i Farāni teie pō, i Pari, haʻapuroro atoʻahia te hōhoʻa teata marae ʻo tāvirihia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, fenua Tahiti, fenua Moʻorea atoʻa ra, hōhoʻa tūpāpaʻu i niʻa i te parau te parau tahito, e te mau tāmatamataraʻa pauraʻa ʻātomi faʻatupuhia i tō tātou nei fenua, terā mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Julien Panafieu. Te hōrue te motu te tahatai, ʻua viʻiviʻi ra i te pauraʻa ʻātomi, teie ia hōhoʻa marae. ʻAʻai nō te hōʻē pōtiʻi faʻaheʻe ʻo Sara te iʻoa. ʻUa faʻaroʻo e te vai nei hōʻē motu mai te Parataito ra. ʻUa tītau i tōna mau hoa nō te haere i hōroe. ʻAita rā i auraro i te mau faʻatureraʻa i fifi ai rātou. Piti ʻāvaʻe te tāviriraʻahia teie hōhoʻa i Tahiti e i Moʻorea. Ce qui m'anime, c'est la quête de la figure emblématique du monstre. ʻUa hinaʻaro vau nā roto i teie hōhoʻa e faʻaʻite i te huru mau o te taʻata. Nā roto i teie mau tāmatamataraʻa i ravehia, e au ʻia hiʻo ʻoe i tō rātou huru. ʻAita e ʻohipa e tupu na, e ʻohipa maitaʻi nō rātou, e ʻere roa atu, ʻua tāponi rātou iā rātou i muri i teie hōhoʻa, e ʻere roa atu i te mea tano. Purotu Tahiti, vahine hōroe atoʻa hoʻi ʻo Vaimiti Teiʻeifutu, tei māʻitihia nō teie hōhoʻa. Alors, c'est vrai que je suis quand même assez habituée aux caméras, j'ai E ʻere ā tahi nei au ʻa tiʻa ai i mua i te hōʻē tāviri hōhoʻa. ʻUa mātau vau i te reira, inaha, ʻua rauti au i te mau faʻanahoraʻa. I roto rā i te hōhoʻa teata, e ʻere i te mea ʻōhie. Tītauhia iā ʻoe i te ora i te ʻohipa a teie vahine. ʻUa ʻōhie rā nā roto i tō mātou hōʻēraʻa te taʻatoʻaraʻa. Te ʻātomi, tumu parau atoʻa i orahia e te ʻōpū fētiʻi o Vaimiti, ʻōhie ia nōna, nō te haʻamāramarama e te ʻōpereraʻa i tōna ʻite. Teie hōhoʻa marae, haʻamata-atoʻa-hia i te haʻapuroro i roto i te mau fare teataraʻa. Bienvenue dans l'enfer du paradis. Terā, ʻo tātou ʻa taʻa atu ai i te fenua nei ʻo Kim Tran, e māʻona tapito teie nō te pae hoʻi ra o te Taina, tapito Taina. ʻUa tītau manihinihia ʻoia e Charlot, ʻua riro atoʻa ei vahine ʻaravihi i te pae o te wushu, te tai chi, e te qigong. Mere Teatōriano Tefau tē fārerei roa atu iāna, hiʻo mai. Teie te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa qigong i roto i te ʻāua Conti i Mamaʻo, vāhi ʻaʻano i te ʻōmoʻemoʻe. ʻUa tāpeʻa mai ʻo Kim i te hōʻē haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, te qigong ʻo nā tuhaʻa e pae, te rāʻau, te fenua, te auahi, te pape, e te ʻāuri, e mau ʻapa taʻa ʻē teie tāna e haʻapiʻipiʻi nei i te mau piahi. Le bois, comme c'est le printemps, on va simplement chercher l'énergie. ʻIa faʻahiti ʻoe i te tuhaʻa o te rāʻau, tei te tau ʻahuniraʻa te huru e tiʻi iā ʻoe i te ito i roto i te repo. ʻIa ʻapa mai ʻoe e au ia i te ʻuaʻaraʻa o te tiare. Tūraʻi roa atu ʻoe iāna i niʻa i te raʻi, i reira ʻoia e ʻuaʻa roa atu ai. Faʻahōhoʻaraʻa teie. Taʻa ʻē maitaʻi te mau tuhaʻa o te huru qigong, ʻaita te mau piahi i ʻō nei i mātau i te reira. ʻUa haʻapotohia nāʻu te haʻapiʻipiʻiraʻa i māramarama riʻi mai rātou te faufaʻa o nā tuhaʻa e pae. Les principes de chaque élément, en fait. 38 matahiti teie nei tō Kim i roto i te ʻohipa moto taina. Rau mau tiʻaraʻa teitei tāna i haru nā te ara, mai te wushu ānei, te tai chi e te qigong. Mau ʻohipa moto taina nō roto mai i te mau rapaʻauraʻa tumu o te fenua Taina. Qigong que je pratique, Qigong tāʻu e faʻaʻohipa nei, e qigong nō te ārai e te pārururaʻa i te ea. Terā hoʻi te qigong nō te rapaʻau-roa-raʻa i te maʻi. Vau i faʻaʻohipa i te reira i te fenua Farāni, heihia te taʻata nō te ārai e nō te pārururaʻa i tō rātou ea. Noa roa tītauhia e tāmā i te rēni o te ito, i te tino, e ʻatuʻatu maitaʻi tō ʻoe iho i tō ora. Faʻaʻī atu ai te ito o te nātura piri iā ʻoe. Faʻahiahia roa teie vāhi, rau hoʻi te matie. Tano maitaʻi nō te haʻapiʻipiʻi i te qigong. La pratique du qigong, voilà. Feiā ʻaravihi ānei, ʻaore rā feiā ʻāpī roa, tei ʻāmui mai nō te haʻapiʻipiʻi i teie huru qigong. Rā mai, nā te atu tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te mau pāpaʻi veʻa nō te hopeʻa hepetoma, mātarohia i roto maʻa te miti tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni, ʻarautihia e Davidson Bennett nō ʻū nei, ananahi pō, tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi ia tātou, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.